Иаҳхысыз амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Атәыла ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчаразы акоординациатә штаб хынгәымза 14 рзы имҩаԥнагаз аилатәараҿ иҟаҵаз алкаақәа азгәаҭаны, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа адҵа аҟаҵара инапы аҵаҩит. Уи инақәыршәаны, Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәааҿы аҭагылазаашьа шыҟац иаанхоит ԥхынгәымза 21-нӡа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапы зҵаҩыз аусԥҟақәа инарықәыршәаны, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр дҟаҵоуп Даур Ақаҩба, аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аиҳабыс Рамин Габлаиа, акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабыс Ҭемыр Агрба. Аԥыза-министр Александр Анқәаб, уи ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озгани, агәабзиарахьчара министр Ҭамаз Цахнакиа иалархәны аилацәажәара мҩаԥигеит ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа ҿыц апроект азырхиара азҵаатәқәа ирызкны. Аилацәажәараҿы иазгәаҭан зегь раԥхьаӡа ишышьақәыргылатәу ахәышәтәырҭа заҟа шьҭаҵарҭа ҭыԥ амазарц ахәҭоу. Ахәышәтәырҭа ҿыц аргылара азгәаҭоуп ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа адгьыл ҵакыраҿы. Уи апроект Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы 2020 шықәсазтәи аинвестициатә программа иалаҵоуп. 31 шықәса раԥхьа, ииуль 15 руха, аидыслара ӷәӷәақәа ҟалеит Аҟәа. Уи иахҟьаны аԥсҭбарақәа ҟалеит аԥсуаа рганахьала. 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы ақырҭуа национал-шовинистцәа иаартны ирҳәо иалагеит Аԥсны аԥсуаа ишәыдгьылӡам, ҳара иаҳтәуп ҳәа. Дара лассы-лассы Аҟәеи ареспублика егьырҭ араионқәеи рҟны ауаа рацәа злахәыз амитингқәа мҩаԥыргон. Амза 15 аҿҳәара акыр шыбжьазгьы, ақырҭқәа аҽазыҟаҵара иалагахьан уи аҵх. Аԥсуаа рџьынџьаҿ идыԥшылан иаанхарц азы милаҭла еиҟәыршон анаплакқәеи аусбарҭақәеи аҵараиурҭақәеи, аҵыхәтәаны Аԥсны Қырҭтәыла раионк еиԥш ахсаала ианырҵарц. Уи аҽны, уаанӡа абыкь абжьы ахьымгоз иахҟьаны ишуаз асаркьал еиҟәжәар алшон, аԥсуаа шәаны ргәы ҭрысыр, мчыла иреиҳаз имҵахырхәар. Аҟәа ашҭа хадаҿы Аԥсны алахьынҵазы еизаз ирыцхраарц амҩа ианын аполитикеи аиҳабыреи ирцәыхараз, аха аԥсадгьыл аныҟамла аԥсҭазаара мап ацәызкуаз. Урҭ рахьтә Кәтолтәи анхацәа Нури Ваниеи Лашәриаа аҳҭнықалақь ацҳа ҟаԥшь иқәмыжьлакәа аԥсышьа цәгьа рырҭоит. Аҟәа ақырҭқәа рхымца изацәымцеит Баслахәтәи арԥыс Альберт Кәабахиеи Лыхнытәи арԥыс Беслан Ҷкотуеи. Аҩыџьагьы 30 шықәса ирҭагылан. Адырҩаҽны, амза 16 рзы, Бабышьратәи аҳаиртә баӷәаза аҳаирпланқәа рыртәараҿы ацхыраара ҟаиҵар акәын агәыԥ анапхгаҩы анџьныр, Москватәи авиациатә институт аушьҭымҭа Кәтолтәи арԥыс Алықьса Кәаӷәаниа. Уи акырӡа ихадан Урыстәыла аҩныҵҟатәи ар архәҭақәа ҳаирпланла ареспубликахь излаарышьҭуаз ала. Ари аҭыԥ ақырҭқәа рнапахьы иааргазҭгьы аҳаирпланқәа ртәара иаԥырхагахон. Уи бзианы еиликаауан Алықьса Кәаӷәаниа. Убри азоуп аҵыхәтәанынӡа иԥсадгьыл аҿаԥхьа иуалԥшьа зынаигӡоз, ихы лаирҟәыр, дырҿагәыбзыӷыр, ишиламкьысуаз шидыруазгьы. Урҭ аҩымш ирылагӡан ақырҭқәа иҭадырхеит хәҩык аԥсуаа, имаҷҩымызт ахәрақәа заузгьы. Анаҩс ақырҭқәа ирыӡбоит зыԥсадгьыл зыхьчоз аԥсуаа дырбаандаҩырц. Уи азы Аҟәаҟа иаарышьҭуеит 100-ҩык иреиҳаны аусҭҵааҩцәа. Абасала, 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы 1937 шықәсазтәи аамҭа хыԥша еиҭацәырҵуа иалагеит Қарҭынтәи. Аԥсуаа рыбжьарӡразы ирышьҭуан Қырҭтәылаҟа. Урҭ ацхыраара рыҭаразы Москва аусқәа реиҿкаара инапы алакын СССР Иреиҳаӡоу Асовет адепутат Владислав Арӡынба. Аҟәеи Москвеи Қарҭи аԥышәа змаз аиуристцәа шрыбжьазгьы, ақырҭқәа ирылшоит харада аԥсуаа рырбаандаҩра. 1989 шықәсазтәи ахҭысқәа иҳәаа ақәырҵон Аԥсни Қырҭтәылеи ԥхьаҟатәи реизыҟазаашьа ахырхарҭа хадақәа. Аҭынчра уҭахызар, аибашьра уазыҟаҵазароуп. Ԥхынгәы 14-15-16 рзы Аҟәа ақалақьи араиони рҿы имҩаԥысуеит Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә базеи еицырзеиԥшу аплантә команда-штабтә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ ирылахәуп Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа. Акоманда-штабтә ҽазыҟаҵарақәа аҩбатәи амш азы рымҩаԥысшьа иазкуп Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Атеориеи апрактикеи неицны хымш ҿҳәарас иаҭаны имҩаԥысуеит планла иарбоу акоманда-штабтә ҽазыҟаҵарақәа. Абаталион ҿыц аиҿкаара, ахсаалақәа реиқәыршәара уҳәа ирацәоуп аҽазыҟаҵарақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа. Есышьыжь Аԥсны арратә комиссариат аҿы аруаа еизганы рҿаԥхьа ишьҭоу ауснагӡатә реилдыркаауеит. Афицерцәа роума, асолдаҭцәа роума рхыԥхьаӡара еиқәыршәаны, рыбџьар, рыфатә, рыжәтә, рымаҭәа зҳәаз еиԥш, абаталион ҿыц аиқәыршәара абыржә ҳаҿуп. Аиҳабыра ҿыц абаталион аҟны иалхуп. Уажәтәи иахьатәи абаталион аизгара иаҳа иҿыцу баталиону Ҿыцны ихәыцу баталионуп, ари ақалақь азыҳәан иҟаҳҵо, аӷа иҿагылаша. Абри ҿыц иҟаҳҵо асистема, баталион система, уи, урысшәа уҳәозар, батальон территориальной обороны, хаз-хазы ишаны иҟалоит, диверсионный группак алалозар, иахьырԥылатәу аҭыԥқәа дҳарбоит, уаҵәы абас иаҳа, аурыс иҳәан еиԥш, практический занятиақәа ҳамоуп уаҵәы. Ишырҳәо еиԥш, аҭынчра уҭахызар, аибашьра узыҟаҵазароуп. Ас еиԥш иҟоу аҽазыҟаҵарақәа Аԥсны арратә мчқәа рырӷәӷәара хықәкыс ирымоуп. Аҟәа ақалақь ахадараҿы иаԥҵоу Аҟәатәи аҭыԥантәи аштаб аҿы ашьыжь имҩаԥысит Аԥсны атәылахьчара министрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи рхаҭарнакцәа злахәыз аилатәара. Аҟәатәи аҭыԥантәи аштаб хықәкыс иамоуп Аԥсны арратә мчрақәеи дареи русеицура аҳәаақәҵара, акоманда-штаб ҽазыҟаҵарақәа рылҵшәа аиӷьтәразы. Акоманда-штаб ҽазыҟаҵарақәа ирылахәуп Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә база аруаагьы. Седьмая база, договорлагьы ҳамоуп, группировка ҳшаҵанакуа, ҳаиқәшәарақәа рацәоуп, аус еицаҳуеит, аҽазыҟаҵарааны рхы ҳдырбоит, ҳаиҭанеиааиуеит, дара уахи-ҽынгьы ари ауп, ҳаҷкәынцәагьы ҳамоуп ҳа ҳҟны, адопуск ҳәа змоу, дара рахь, рбаза иҭалогьы. Абас ҳаизааигәаны, ҳаибадырны, ҳаилацәажәаны аус еидаҳулоит, еицаҳуеит. Ԥхынгәы 17, 15, 16 рзы Аҟәа ақалақьи араиони рҿы имҩаԥысуа аҽазыҟаҵарақәа аринахысгьы ирыцҵахоит ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҿгьы. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ажурналистцәа жәларбжьаратәи рфедерациа иалаҵоуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Аԥснытәи ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ари ахҭыс шьаҿа дуны ишыҟалаз, алҵшәа бзиахар шакәу. Аиԥылараҟны Руслан Ҳашыг иазгәеиҭеит ажурналистцәа жәларбжьаратәи рфедерациа алалара аҭыԥантәи ажурналистцәа ирнаҭо алшара. И для того, чтобы вывести. Иҵегьы алшара бзиақәа ҳауеит жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рҿы, ҳара рыҩнуҵаҟа аҵарадырра аганахьала, занааҭ зыҟаҵара адҵара аганахьала, ажурналистцәа реицхыраара аганахьала, насгьы абри алшара ҟанаҵоит аԥсуа журналистцәа, Аԥсны ажурналистцәа реидгыла иалоу, ироурц рылшоит жәларбжьаратәи адунеи аҿы изхаҵоу аҳәынҭқаррақәа, 140 ҳәынҭқарраҿы изхаҵоу ажурналисттә карта ҳәа захьӡу, уи ала дарбанзаалак аԥсуа журналист адунеи аҿы иусура, ҳара ҳҳәынҭқарра инаҷыданы абри жәларбжьаратәи ажурналисттә еиҿкаара изинқәа ахьчалоит, ихаҵгылоит. Убри аҟынтәи иҳауеит даара кырӡа зҵазкуа алшара бзиақәа. Сара абри аҭагылазаашьа ҟаларын ишыҟаз издыруан, Раф Шакирови сареи телефонла ҳаицәажәон, убри иара даара Аԥсынра бзиа ибон, иахьынӡеилшоз дахаҵгылон, иацгьы дасуан ателефон. Убри аҟынтә, ари шьаҿа дууп, шьаҿа бзиоуп, ус сгәы иаанагоит, алҵшәагьы маншәалахоит ҳәа. Абри ажурналистцәа ретика ҳәа узыхцәажәаз, убри иацныҟәозар бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, адагь ԥсыхәа аӡам. Убри аамышьҭахь иареи сареи телефонла ҳанеицәажәоз ус иҳәеит, амза 21 сентиабр инаркны 26-нӡа Шәача имҩаԥысуеит идуу амҽхак змоу аиқәшәарақәа ажурналистцәа зегьы еизоит 1000-ҩык рҟынӡа. Иахьатәи аҭагылазаашьа абри аепидемиа иадҳәалоу аҽарманшәаланы иҟалар, ҳәара аҭахума, уи аусураҿы схы аласырхәуеит. Ус акәымкәа, иақәнагоуп ҳәа угәы иаанагозар, иналкааны 200-ҩык рҟынӡа арахьгьы ааҳгар ауеит. Аԥсныгьы дҳарбап, абраагьы иҳадаҳкылап иаҭахызар. Са сазыразуп, ҳахьӡ рҳәозар, Аԥсны дырбозар, уи бзиоуп. 1993 шықәса ԥхынгәымза 15 рзы Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа жәылара мҩаԥыргеит Агәыбиӡиатәи ахәы ҳаракқәа ҩба анапахьырагразы. Усҟан фырхаҵарала дҭахеит Очамчыра араион Гәыԥ ақыҭан инхоз 27 шықәса зхыҵуаз Даур Агрба. Аибашьраан иааирԥшыз агәымшәаразы ианашьан Леон иорден. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ахш аҽны Очамчыра араион Гәыԥ ақыҭан Даур Агрба иҳаҭгәын иаҭааит иара ицеибашьуаз Мрагыларахьтәи афронт Бамбора ҳәа хьӡыс измаз актәи арота еиднакылоз. Дара рызегьы аибашьра иацыз ахьааи агәырҩеи еицырхыргеит. Ари арота аҟны акәын дахьеибашьуаз данҭаха ашьҭахь Леон иорден занашьаз аб иԥа заҵәы, аҭаацәара аԥызымҵацыз Даур Агрба. Иара иман аиҳәшьцәа ҩыџьа. Аибашьра иалагаанӡа Ростовтәи ауниверситет далган дааит, економикатә афакультет. Дааит ара аусура далагеит. Даара ҳаиқәгәыӷуан, ҳашьа заҵә иакәын, аха аибашьра ианалага, иҽимҵәахӡеит, иҩызцәа, иашьцәа ирҳәон, узаҵәуп уара, хәыҷык ухы ԥхьак. Ианиарҳәоз иара изы, сара исмыхьчар сыԥсны изыхьчода иҳәон, иуӡомызт. 1993 шықәса аԥхын гәымза 2 рыҽны фырхаҵарала дҭахеит Даур иаб иашьа иԥа Рудик Агрба. Даур ицеибашьуаз изларҳәоз ала, убри нахыс иара иҟазшьа иԥсахит, аха иҩызцәа ажәылара иахьцоз иааныжьны аҩны дымтәеит. Ԥхын гәымзазы Тҟәарчалтәи ахԥатәи аполк актәи абаталион аруаа адҵас ирыман Агәыбедиатәи ахәқәа ҩба раанкылара. Лаврик Миквабиа, командир полкас иҳамаз, абас адҵас иҭеит, уара, иҳәеит, абра нас аоперациақәа рҟны уҽалаурхәхьеит, гәыԥк еиҿкааны Бедиа аганахьала убра аусура аҭахуп, избанзар уа аҭагылазаашьа аӷәӷәахара иалагеит, агәыԥ еиҿаҳкааит. Мераб Кьышьмариа икомандала абри аҳаракыра гатәыс иҳаман. Актәи аҳаракыра ҳа ҳахьтәаз 14 мшы ҳаиҿатәан, 72 метра ҳаиҿахысуан, дара рпатронақәа усгьы инҵәаӡомызт, адҵа аныҟала ҳжәылеит. 3 минуҭк рыла актәи аҳаракыра ҳгеит, 3 минуҭк. Уи ашьҭахьы аҩба хәык рыбжьара ҳашцоз абра засада ҳақәшәеит. Наҟынтәи ҳаҷкәынцәа шаауаз, царҭа рымамкәа итәаз Қарҭтәи спецназ ҳара ҳҿаԥхьаҵәҟьа ҳаихсра ианалага, Даур иаахан ԥсҭазаара далҵгәышьеит. Уи ашьҭахь ҳа ҳхалан, ари азасада ҳзыҟазҵаз иҳатҟәеит, пленс иаҳгеит, иаҳшьыз рацәоуп, ахәы ҳхалан, ахәы ҳгеит. Арҭ ахәы ҳаракқәа ргара иалахәыз актәи абаталион ахала акәӡамызт. Ҳара мацара ҳакәӡам, ара уи иҳәатәуп иаразнакы, Ҷлоуаа ргәыԥ 14-аа. Цхыраара ӷәӷәа ҳарҭеит, Скорпион Нодар Какубава игәыԥ цхыраара ӷәӷәа ҳарҭеит, Ласточка Бедиа аҷкәынцәа, Хәыдо игәыԥ. Агәыбедиатәи ахәы ҳаракқәа рҟнытә ақырҭуа еибашьцәа рышьҭахьҟа ихьарымцар дара Очамчыра араион егьырҭ ақыҭақәа рыла ахысра иалагон абзырбзанқәа рыла. Абри аҭыԥ ҳцәыӡызҭгьы ҳара, иара ҳашьҭахь иаанхон Патрахәыҵа ақыҭа, ари ахәам ахьықәгылоу иубахьеит, уара иудыруеит. Уи амышьҭахь инеиуа ақыҭақәа уа, Река ақыҭа цоит, егьи, Ԥақәашь ақыҭа, Баслахә ақыҭа, егьи абри ҳафронт зегьы иаԥырхагахон убри, абри аҭыԥ ҳцәыӡызҭгьы. Даур Агрба фырхаҵарала дҭахеит Агәыбедиатәи ахәы ҳаракқәа ргаразы аԥсуаа имҩаԥыргоз ажәылараан. Абра амҩа ҳхалон, ҳаицны иареи сареи ҳшаауаз, сумка ҳкын, агранатомиотқәа, аснариадқәа ҭаны иаҟан. Ҳшааиуаз ахысыбжь геит, азасадоума, акы ҳаҿашәеит, изакәу сыздырам. Ҳгәыҽанӡамкәан, иҟаҳҵо ҳзымдыруа ҳаанхеит, са сышьҭаԥеит, скаҳаит, аха Даур дахьымӡаӡеит акаҳара, ихы иаахеит. Ахы аниааха дканажьит. Данкаҳа, иԥсҭа бзиахааит, Гиви Квициниа сареи дышьҭыхны, абрахь ажрахь ҳцеит, далаҳгеит. Усҟан дыхәны даҟан, иаҳбоз ахәра иҿахьы акәын абра. Иҿахьы, арахь аҩныҵҟа ҳәа акоуп ҳәа ҳаҟаӡамызт, иҳамбаӡеит. Нас аҷкәынцәа аан дышьҭыхны дыргеит, амашьына дақәҵаны Тҟәарчалҟа дыргеит, аха 100 метрак шыбжьаз абольница аҟынӡа дызнамгаӡеит. Очамчыра араион Агәыбедиа ақыҭа Даур Агрба дахьҭахаз аҭыԥ аҟны иргылоуп абаҟа. Ахаш аҽны иара иҩызцәа уахь ихаланы ашәҭқәа шьҭаҵаны, минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақалақь ахаҿра арԥшӡара, аилыргара, ақалақьуаа рыбзазара аиӷьтәра, иааиԥмырҟьаӡакәа рылаԥш ахуп аҳҭнықалақь анапхгара. Абар уажәшьҭа 10 мш инареиҳауп ВИИМ иахьаҵанакуа аӡымҩангага ацәаҳәа рыԥсахразы аусурақәа цоижьҭеи. Ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳагьы иахьа урҭ аусурақәа дрылахәын. Аӡымҩангага ацәаҳәа аԥхасҭахара ицәырнаго ауадаҩрақәа анхацәа ибзиаӡаны ирдыруеит, лассы-лассгьы иаргәамҵуеит. Адгьыл иҵоу, акыр шықәса зхыҵуа аӡымҩангагақәа ахьажәыз иахҟьаны, ҳәарада, зегь раԥхьа иргыланы ауааԥсыра ӡрыжәтәда иаанхоит, насгьы уи зыԥну амҩадуқәа рҿы аҳәынҵәа ҵысуеит. Абар, уажәшьҭа 10 мш инареиҳаны иҵуеит ВИЕМ иахьаҵанакуа аӡымҩангагақәа рышьҭаҵаразы аусурақәа ирҿуижьҭеи. Уажәазы абраҟа аӡымҩангагақәа рышьҭаҵарҭа аҭыԥ азырхиара иаҿуп. Ашьыжь асааҭ 9 рзы аусурақәа напдыркразы абригада аусзуҩцәа иахәҭоу амыругақәа рыла рҽеиқәыршәаны Аҟәа ақалақь ВИЕМ иахьаҵанакуа Гәымаа рымҩаҿы ажәытә ӡымҩангага ахаҭыԥан аполиетилен иалху аҵаҵаразы аусурақәа ирҿуп. Иҟалалоит араҟа ԥынгылақәакгьы анрықәшәо, атехника рхы ирзамырхәо аҿынӡа. Усҟан аусзуҩцәа зышьцылоу аметод ахь ииасуеит, напыла аусурахь. Аԥхьа аӡымҩангага цәаҳәақәа рышьҭаҵарҭа аҭыԥ аздырхиоит, аԥслымӡ ҭаԥсаны, анаҩс атрубақәа ҭаҵаны, ибзиаӡаны иҟәны даҽазныкгьы аԥслымӡла иадыркуеит. Абарҭ еиуеиԥшым аусурақәа рымҩаԥгаразы дара цхыраагӡас ирымоуп акамаз, аекскаватор, атрубақәа злаиԥыршьуа амыругақәа, иара убас еиуеиԥшым аусқәа еилазыгӡо ақәҵага маҷ, аха уажәазы араҟа махәҿала аусура еиҳа аԥыжәара амоуп. 10 мш инареиҳаны ВИЕМ иахьаҵанакуа аӡымҩангагақәа рыԥсахразы ицо аусурақәа мызкы аҩныҵҟа ихыркәшахоит. Аусзуҩцәа шьыжьы инаркны хәлаанӡа атәамҩахә ҟамҵакәа рус нарыгӡоит, избанзар уи анаҩс акаҭран ақәҵара иалагоит. Араҟа аусурақәа мҩаԥысуеит афирма Лига 1 ахарџьала, иара убас аргыларатә материалқәа рыдызгало уалла ирымхны. Ари аҩыза аметодала аус зыруа, Гәымаа рымҩаҿы имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа зегьы ирыҵаркуа ахарџь аинвестициатә программа алаҵара иақәгәыӷуеит азы ауп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра имҩаԥнагеит инеиҵыху аилатәара. Уи иалахәын атәыла араионқәа рҵара ҟәшақәа реиҳабацәа. Аиԥылараҿы дара азааҭгылеит аҵара шықәс шымҩаԥысыз, раԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа, насгьы аҵаратә процесс аҿы уадаҩрақәас ицәырҵуа. Ҳреспублика араионтә ҵара ҟәшақәа реиҳабацәа ихыркәшо аҵара шықәса аихшьаалақәа ҟаҵо иазааҭгылеит аҵара-ааӡаратә процесс лҵшәас иаанарԥшыз, иара убас аҵарадырра аҩаӡара ашьҭыхразы раион цыԥхьаӡа аус зыдулатәу ахырхарҭақәа. Зегьы реиҳа ипроблемоу, са сраионуп ҳәа исыԥхьаӡоит, Аԥсны араионқәа зегьы ирҿурԥшуазар, уа аҵара асистема, нас, ишыжәдыруа еиԥш, макьана даҽа хышықәса ҳзаанхеит ақырҭуа сектор ашколқәа рҿы, ақырҭуа бызшәала иахьырҵо 8-тәи, 11-тәи аклассқәа аанхоит сынтәа инаркны. Убри азыҳәан иуадаҩуп, насгьы абызшәа рцәыуадаҩуп, аурыс бызшәа аԥсуа араион аҿы зынӡаск 19 школ ыҟоуп. Урҭ ашколқәа рызегьы школк ада, егьырҭ ашколқәа зегьы рыҟны аԥсуа бызшәа рҵоит. Аиԥылараҿы иҳәан, арҵаратә процесс аиҿкаараан ишьҭыхыз ахықәкқәа зегьы ачымазара ҿкы иахҟьаны рынагӡара шзалымшазгьы, урҭ рыхәҭак аԥсҭазаара ишаларҵәаз. Имҩаԥаагеит афронталтә гәаҭара Гәымсҭатәи абжьаратә школ аҿы, иара убасгьы Ешыратәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥаагеит атематикатә гәаҭара, арҵаҩцәа аметодикатә цхыраара рыҭара иазкны. Аиԥылараҿы лымкаала излацәажәаз азҵаарақәа ируакуп ашколқәа рыҟны аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа, уи араионқәа рҿы хархәара ахьынӡамоу, насгьы аҿиара иаԥырхагоу. Араион иадуп уаанӡа иқырҭуа школқәаз уажәы иаурысхахьоу ашколқәа. Ҳәарада, уи Гал араион аҟынтәи иаагақәаз ыҟоуп, Очамчыра аҟынтәигьы иадлақәаз ыҟоуп азыҳәан, абызшәа амдырра проблеман иҟоуп араион аҿы. Аԥсуа бызшәа аганахьала апроблема ҳаргьы иҳамоуп. Ҳашколқәа ныхараны иҟоуп, анеира рҭахӡам арҵаҩцәа, иааиуеит, ауниверситет аҟынтәи аушьҭымҭацәа ааиуеит, абранӡа ашкол аҟынӡа аҭыԥ ыҟоуп, асааҭқәа ыҟоуп, улафахәгьы бзиахоит, аха амҩақьыра, азнеира, зегьы убри инахәаԥшны мап ацәыркуеит зегьы. Анаатәи ашкол аҿы ҩышықәса ҵуеит аԥсуа бызшәа рызҭара арҵаҩы дсымаӡам. Ааигәа иҟаз ашколк аҿы лыгәшәымшә ҳәа дсышьҭын, ҩымз аус луит, нас даҟәыҵит. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иазгәеиҭеит ҳазҭагылоу аамҭазы аԥсуа бызшәа амаҭәар ашкол хәыҷқәа рызнагараан ицәырҵуа ауадаҩрақәа рыӡбараҿы аминистрра иалшо шыҟанаҵало. Абызшәа ганахьала ҳаҟынтәи ацхыраара ишшәаҳҭо уигьы ҳазхәыцуеит, ашколқәа роума, иара ус ишәалацәажәеит, имаҷуп аспециалистцәа. Уи аҩыза агәаанагара сымоуп, ҳара иҳалшоит убарҭ аҩыза аспециалистцәа шәа ишәымоу ҳахь иааганы рыԥсшәа арҿиара. Уи акы. Насгьы иаҳҳәап, апедагогикатә аҩаӡара змам арҵаҩцәа шәымоуп, уи саҳаит. Уигьы дырҵара. Аминистр изҵаарақәа рҭак ҟаҵо, араионтә ҵараҟәшақәа реиҳабацәа еиҭарҳәеит аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа дырҵаразы имҩаԥырго аусура атәы. Хәыҷы-ҷыда ҳарцәажәоуп, ахьӡуп ашәҟәы, абас иара ашәҟәы методикала егьҿыцуп, Пачулиа Гәылнара Рушьан-иԥҳа ҳәа, абри Амшра фондала, убри аԥсшәа зынӡа иззымдыруа ахәыҷқәа, убра диск ацуп, убра арҵаҩы лзыҳәан ашәҟәы ацуп. Убри атренинг мҩаԥаҳгеит ҳхәыҷбаҳчақәа рхаҭа цхыраагӡак аҳасабала рхы иадырхәозар ҳәа. Араионқәа рҿы аҵара-ааӡаратә процесс аиҿкаараан ицәырҵуа ауадаҩрақәа еиуеиԥшым. Ҩышықәса ҵуеит амшын аҟәараҿы ани апорт ҳәа иахьашьҭоу аԥшьбатәи ашкол, убри азганкы, убас иԥаршеишәа иҟаҵан иара аныҟарҵаз, ибганы алеира иалагеит убри аҟынтә. Уа аҵара азин ҳарымҭаӡеит, ара ирдыруеит аҵара аминистр аусзуҩцәа зегьы. Нас аекспертцәа наганы, ҳарыҳәаны, абри аамҭа абанӡаҳамоу ҳәа, сынтәа фымз ишәҵар ҟалоит рҳәан, ганкы ахьы иаганы, ганкы аркны, убыс ҳаҟоуп. Еиҭаҿҳәаран ааи аҵара шықәса ҩбатәи аан еиҭа убыс ҟаҳҵеит, аха уажәы урҭ неины ишәарҭаӡам ахәыҷқәа ахыбра аҟны рыҟазаара рҳәозар, уа инҳажьуеит, аха ус рымҳәар ҟалап. Аиԥылара иалахәыз аспециалистцәа иазгәарҭеит иахьатәи аамҭазы ахәыҷбаҳчақәа рзымхара азҵаарагьы ҵарны ишықәгылоу. Ахәыҷбаҳчақәа ҳамоуп фба, аха уи исҳәар исҭаху, хәыҷбаҳчак роуп ақалақь агәҭаны игылоу, егьырҭ араион наҿоуп иахьыҟоу. Даара иҳазхаӡом ахәыҷбаҳчақәа рҿы аҭыԥқәа. Иахьа анормақәа иақәмыршәаӡакәа, ҩыџьа-ҩыџьала еикәарианы ахәыҷқәа ҳааӡоит, иаҳбоит. Уигьы апроблема ӷәӷәоуп аҳәынҭқарраҿы. Ахәыҷбаҳчақәа ацымлаӡеит ақалақь аҩнуҵаҟа. 1700 рзы ҳалшьҭоуп ахәыҷқәа ахәыҷбаҳчахь ицом. Акомиссиа еиҿкааны, альгота ҵас измоу убарҭ ҳамшьҭыр ада ԥсыхәа ҳамаӡам. 1000-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа аанхоуп. Убасгьы аиԥылараҿы иазгәаҭан иааиуа аҵара шықәсазы ҩаԥхьа ачымазара ҿкы иахҟьаны асанитартә нормақәа ирықәныҟәатәхозар, уи ашколқәа зегьы азыхиазарц шахәҭоу. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Абжьаратә школ аҿы рҵаҩыс, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы ҭҵаарадырратә усзуҩыс, 10 шықәсала археологиатә ԥшаарақәа рымҩаԥгара, иара абарҭ ашықәсқәа инареиҳаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи анапхгара аҭара. Абарҭқәа зегьы инапы рылакын, иагьрылакуп аҵарауаҩ Аркади Џьапуа. Иахьатәи амш иара изы акрызҵазкуа мшуп. Наала Каҩԥҳа далахәын ари ахҭыс. Иахьа имшира азгәеиҭоит археолог, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Џьапуа. Аркади Иван-иԥа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи напхгара иҭоижьҭеи абар 13 шықәса ҵуеит. Иахьа имшира шакәугьы аҵарауаҩ иусура аҭыԥ аҿы дыҟоуп, имшира иколлегацәа рыгәҭаны иазгәеиҭоит. Аиубилиар адныҳәаларақәа идикылоит. Акультура аминистр Гәдиса Агрба аҵарауаҩ ииубилеи идиныҳәалеит. Уи изеиӷьеишьеит ԥхьаҟатәи иусураҿы ақәҿиара дуқәа. Шәалагала даара ирацәоуп аԥсуа культуреи ҳдоуҳатә ҭынхеи аиқәырхара азыҳәан иҟашәҵаз шәыԥсҭазаара аҟны даара пату ақәаҳҵоит, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, шәара шәколлектив, лымкаала шәара шәахьыҟазаалакгьы, шәызҿызаалакгьы аманшәалара шәыцзааит. Аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Иван-иԥа Џьопуа иԥсҭазаара зегьы аҭоурыхи археологиеи ирзикит. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аҵарауаҩ дрылахәын археологиатә експедициақәа жәпакы: Тамшьтәи, Бамборатәи, Мгәыӡырхәатәи, Ҷлоутәи, Аҷандаратәи уҳәа Аԥсны ахы аҵыхәа зехьынџьара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҟны еизгоуп аԥсуа археологцәа ирыԥшаахьоу аҭоурыхтә ҵакы змоу амаҭәарқәа. Араҟа иҟоуп хаҭала Аркади Иван-иԥа иԥшаамҭақәагьы. Иарбан ԥшаароу еиҳарак аҭҵаарадырратә ҵакы змоу шәара шәзы ҳәа Аркади Иван-иԥа иаҳҭаз азҵаара аҭак абас иҟаиҵеит. Гагратәи анышәынҭраҿы иҳаԥшааит сҩызцәа хазынақәа, иахьа зыдунеи зыԥсаххьоу Тимур Семион-иԥа Бжьаниа аԥхьа дгыланы, нас ҳаҩызцәа, ҳгәыԥ Вадим Виктор-иԥа, ҳаиҳабы, ҳарҵаҩы иеизигаз ҳгәыԥ зегьы ҳнеидгыланы еицаҳжыз аус ауп, абас еиԥш иҟоу ҩба. Аркади Иван-иԥа иусура хада инаваргылан, иԥсҭазаара иахәҭакуп аҿар археологиа радыԥхьалара. Ари ахырхарҭаҿы иҟоуп Аԥсны иҭҵаам аҭыԥқәа рацәаны, еиуеиԥшым ашәышықәсақәа ирыҵаркуа. 2014 шықәса инаркны аҵарауаҩ Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа дырзаԥхьоит амузеиҭҵаара амаҭәар. Ари археологиа даараӡа иазааигәоуп. Изныкымкәа Аркади Џьопуа инапхгарала астудентцәа алархәны аԥшаарақәа мҩаԥыргахьеит. Астудентцәа рзы акәзар, ари ахырхарҭа ҿыц аартыроуп, даҽа дунеиуп. Аҵарауаҩ изы иԥсҭазаара зегьы ззикыз изанааҭ ҳаԥхьаҟа иаҵагылоу ахьыҟоу игәалаҟазаара шьҭнахуеит. Ауниверситет аҟынтәи апрактикатә усқәа иахысуеит. Уи Алик Николаи-иԥа Габелиа аԥхьа днаргыланы деканс иҟоу, уи агәыԥ есымшагьы иалахәуп аҭагылазаашьа аныҟоу ажрақәа, иалахәуп аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны ани Аҟәатәи абааҿы ижуан, уи ашьҭахьы Аӡҩыбжьа аԥсуа аурыстә експедициа иааны иҟоу аҿы иалахәуп ҳастудентцәа, ицәгьамкәангьы, иаша ҳҳәааит, зхы аазырԥшқәаз ыҟоуп. Ҳаргьы уажәшьҭа ҳашьҭахьҟа ҳанхьаԥшны, ҳзыԥсахуа ауаа аҭахуп. Ҳаӷоу дзыԥсахуа даҟамкәаны аҩнаҭаҿы, ҵеи даныҟамлалак, аҩнаҭа ԥхьаҟа изгауа азыҳәаны есымшагьы аҭаацәа шхәыцуа еиԥш, ҳаргьы уи ҳазхәыцуеит, иҳалшауа ала, аӡәык-ҩыџьак аҷкәынцәа ҳамч зықәхақәо Анцәа иҟынтәи иааиуа иалагеит, аха иҵегьы иҭбааны, иҵегьы иҳаҵагылаша аҿар хымԥада иаҳҭахуп. Напхгаҩык иаҳасаб ала, Аркади Иван-иԥа 10 шықәса инареиҳаны аус зциуа аколлектив аҿы пату иқәуп. Араҟа аус зуа аҿар инадыркны аԥышәа змоу рҟынӡа аӡәгьы машәыршақә дымҩахымҵит. Амузеи аҿы аусура дара рзы ҵыхәаԥҵәара змам аартыроуп. Араҟа еизго аԥсуацәа зху амаҭәарқәа есымшааира рымаӡақәа рыҵырхуеит. Насгьы амузеи аусзуҩцәа рзы арҭ баша маҭәарӡам. Аԥсны аҿахәы зҳәо аҭоурых иаршаҳаҭгақәоуп, рҳәоит дара. Убри аҟнытә Аркади Иван-иԥа иаԥшьгаз атрадициа бзиақәа иреиуоуп лассы-лассы амузеи аҟәшақәа рҟны ахәылԥазқәа рымҩаԥгара. Иацеиԥш исгәалашәоит раԥхьа санааиз, раԥхьатәи ҳаиҿцәажәара, иара изҵаара хаданы ҿыц идикыло зегьы ирзықәиргыло, аҳәынҭқарратә бызшәа абанӡаудыруеи ҳәа, аԥсышәала ицәажәоз иҿы нас иара иаразнак дыхнахуеит убри амомент. Егьыс напхгаҩыс даара даамысҭашәоуп, аус ицура мариоуп. Иагьицәгьоуп, иашоуп, нас уи аусуратә моментқәа рҿын, аха ауаҩра акырӡа илоуп. Иусушьа ибзиоуп, абри ауниверситет аҿгьы аус иуеит, абра ахәыҷқәа ааганы идирбоит, даара нас аламыс змоу уаҩуп. Коллегак иаҳасабала егьыс аԥсуа ҵасгьы исҳәар сылшоит, даара нас абри аԥсуара злоу ауаҩԥсы иоуп ҳәа. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Аркади Џьопуа аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩыс аус иуан Ҷлоутәи абжьаратә школ аҿы, анаҩс Аԥсуа ҭҵааратә институт аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҳабыс. Урыстәылатәи академиа археологиатә институт аҟны қәҿиарала акандидаттә диссертациа ихьчахьеит. Аркади Иван-иԥа изныкымкәа ихы рылаирхәхьеит жәларбжьаратәи археологиатә експедициақәа, анаука-практикатә конференциақәа. 150 рҿынӡа аҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторуп. Урҭ аурыс, англыз бызшәа, аҭырқәшәахь еиҭагоуп. Иара убас акьыԥхь рбахьеит 100 инареиҳаны аҭҵаарадырратә статиақәа. 65 шықәса аԥсуа изы қәра дуумзаргьы, ҵарауаҩык иаҳасаб ала, Аркади Иван-иԥа ишәымҭа дҭагылоуп. Ус анакәха, ҳаԥхьаҟагьы илшо рацәоуп. Нас изеиӷьаҳшьап ақәҿиара дуқәа игәҭакқәа рынагӡараҿы. Наала Қаҩԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак аҟны имҩаԥысит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә аҿарацәа рхеилакқәа рхаҭарнакцәеи иара убас ауаажәларратә еиҿкаарақәеи злахәыз инеиҵыху аилатәара. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан жәзҵаарак. Урҭ зегьы Аԥсны араионқәа рҿы иҟоу апроблемақәеи иара убас аҿареи аспорти рызҵаатәқәа рыӡбара иазкын. Иахьа убыс иаланы иоуп, араионқәа рҿы иҟоуп акомитетқәа хазы, ҳара Аԥсны аҳәынҭқарратә комитет хазы, убри аимадара иҳамоу ҳмырӡырц азыҳәаны аилацәажәарақәа цоит, избанзар урҭ дара рмероприатиақәа рҿы ҳара усҟак ҳхы рылаҳархәӡом, избанзар дара рхатә биуџьет ала иахьынӡарылшо рмероприатиақәа мҩаԥыргоит. Ҳара аҳәынҭқарратә комитет уи усҟак хылаԥшра аҳҭаӡом иахьатәи амш азыҳәан, убри азын иахьа еиҳарак зҵаара хадас иқәгылоу абри араионтә акомитетқәеи ҳареи аимадара бзиа ҳабжьаҳҵарц. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 18-16, ҽынла 26-31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.